Саха норуодунай суруйааччыта Сопрон Данилов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт улуус баһылыгын бирииһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи ат сүүрдүүтэ Бэрдьигэстээх ипподромугар Амма, Уус Алдан, Сунтаар, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Чурапчы, Хаҥалас уонна Горнай ааттаах-суоллаах сүүрүк аттарын түмэ тарта. Улахан тэрээһин бирииһин пуондата ботуччу буолла, күнэ-дьыла да туран биэрдэ. Уопсайа 25 ат кэллэ. Сүрүн ат сүүрдээччи улуустартан барыларыттан кэллилэр. Бу үгэстэрбитин хаһан даҕаны ыһыктыбакка салгыы сайыннаран иһиэх тустаахпыт диэн токуйдуубут. Онно сөп түбэһиннэрэн бу төгүрүк сыл үлэлиир конно-спортивный клуб оҕо спортивнай оскуолатыгар Бүгүн арыллыыта буолла. Розыгрыш тэрийэ сылдьабыт. Бу күһүҥҥү киһи кэлбитинэн диэн хэп түбэһиннэрэн, оттон эр дьоннор буоларбытынан сибээстээн бары булка, айылҕаҕа сүгүрүйэр буоламмыт, манна биһиги охотпользователлэрбит өйөөннөр туйахтаахка лицензия туруордулар. Уонна оттон бу үп-харчы өттүнэн, техника өттүнэн спонсордарбыт көмөлөһөннөр ити розыгрышпыт эмиэ ыытылла турар. Бастайар бииргэ үс саастарыттан улахан ыраас хааннаҕаттар 1600 миэтэрэҕэ сүүрдүлэр. Манна үс миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Магриб диэн 2016 сыллаах төрүөҕэтэ 1 мүнүүтэ 47 сөкүүндэ көрдөрүүлэннэ уонна 100 000 солкуобайга тигистэ. Иккискэ Амма улууһун Тарыарата 1 мүнүүтэ 45 сөкүүндэннэн кэлэн 105 тыһыынча солкуобай хаһаайыттарыгар аҕалла. Оттон Биэтэккэ бастакыннан 1 мүнүүтэ 44 сөкүүндэннэн Ньурба улууһун 2018 сыл төрүөх Деленджер диэн ата кэллэ. Кинини уопуттаах маастар-жокей Семен Диханов сүүртэ. Бастаабыт ат бирииһэ 205 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Ат сүүрдүүтүм оттон ыраатта, оҕо тахыта. Уонна бу быйыл эмиэ үттүм. Тоҕус сыла үрдэрин кырыла. Ата ол улахан бастакы президени ыла диэбитим. Бу сүүрүүгэ үс үйэ киирбит киһиэн бэйэм былааннаатым. Аппын оннук үлүйэр фаворитынан аахпатаҕа. Уонна бу хуол үчүгэй эбит эмиэ хуолбун эмиэ хайҕаатым. Иккис эргииргэ 1600 миэтэрэҕэ сиэнчэрдэр түстүлэр. Манна бастакы миэстэҕэ 5 тыһыынча солкуобай, иккис миэстэҕэ 30 уонна үһүскэ 20 тыһыынча солкуобай уу харчынан бириистэр олохтоннулар. Бу эргииргэ үс Горнай ата сүүрбүтүттэн Хара Уол 2 мүнүүтэ 56 сөкүүндэнэн кэлэн үһүстээтэ. Иккискэ Албанис 2 мүнүүтэ 30 сөкүүндэнэн кэллэ. Оттон куруук да үчүгэй көрдөрүүлээх 2007 сыл төрүөх Джокер 2 мүнүүтэ 24 сөкүүндэнэн кэлэн кырдьаҕас ат иннин утарсааччыларыгар бу да сырыыга биэрбэтэ. Джокерга болоҕор бүтэһик сүүрүүтэ буолла. Онон кыайыыны аҕалбыт аты бу күн чиэстээн атаардылар. Онтон Джокеры мин аа саастаах аты атыыласпытым, дьонтон атыыласпытым сүүрэ сырыттаҕына, ол иннинэ эмиэ кэккэ элбэх ситиһиилэрдээх этэ. Хатастан ылбытым, хатастартан. Хатастартан холобура аҕыстаах, тоҕустаах ылгыны уонна манна мин уонча сыл илдьэ сырыттым Джокеры. Уонна манна ол, ол сүүрэрин тухары кини улахан элбэх күрэхтэһиилэри кыайбыта били этэргэ дылы сиэнчэрдэргэ иннин улаханнык били хотторбокко иннин биэрбэххэ саха сирин үрдүнэн бу биэ-алта сыл устата миэхэ кэлиэҕиттэн аҕыс-сэттэ сыл устата бастакы күөҥҥэ сырытта. Эргиирдэр икки ардыларыгар саха эстрадатын ырыаһыттара Сиэйэ Уола, Петр Колковскай көрөөччүлэргэ ырыаларын бэлэхтээтилэр. Герман Степанов баайтыкан бириистээх билиэттэри оонньотто. И вручается от организаторов сегодняшнего праздника 100 тысяч рублей наличными. Танец победителя забыл. Ну-ка, Үһүс эргииргэ түөрт саастарыттан үөһэ ыраас хааннаах аттар 3200 метрэҕэ сүүрдүлэр. Манна Амма 2015 сыллаах Свидетель Барс диэн ааттаах ата 3 мүнүүтэ 49 сөкүүндэнэн кэлэн бастаата уонна 500 тыһыынча солкуобайы ылла. Иккистээбит Горнай ата Райзен Ким 205 тыһыынча солкуобайы, оттон иккис аттан бэрт кыраннан кыл мүччү бытааран үһүстээбит Таатта Голд Фарт ата 105 тыһыынча солкуобайы, төрдүс кэлбит Хаҥалас Страйк Болт ата 100 тыһыынча солкуобайы хаһаайыттарыгар бэлэхтээтилэр. Төрдүс сүүрүүгэ ыраас хааннаах үстэригэр диэри саастаах аттар тыһыынча миэтэрэни бардылар. Бу түһүмэххэ Нам Грин Карда 1 мүнүүтэ 1 секүндэнэн биэтэккэ инники кэлэн бастаата. Горнай Максимус Тайм ата иккистээтэ. Уус Алдан Лансиета үһүстээтэ. Бэһис эргииргэ сэттэ ыраас хааннаах сылгылар эрбии тииһин курдук эгил-тэгил түһүстүлэр. Бу кэмҥэ толору киһинэн мустубут ипподром ыһыынан-хаһыынан оргуйан олордо. Бары да тэҥ баайыылаах аттар киирсиилэрэ тыҥааһыннаах буолла. Эйр Бен Барс диэн Уус Алдан ата бастаата уонна 900 тыһыынча солкуобайы ылла. Чурапчы Мейн Конинг ата иккис кэллэ, Амма Йортына үһүс, Мэҥэ Хаҥалас Кириитэ төрдүстээтэ. Бүгүн наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолла. Ол онно тобу Airbnb Bars Самое главное сүүрүүгэ 2400 метргаттан туох да мэккиэрэ суох соперниктарын ыраах хаалларан бастаата. Оттон бу Эрбен Барс бу былырыын Манчаары оонньуутугар Горнай улууһугар кэлбитэ. Бараммыт манна бэйэбит ити Виталий Петровтуун Горнайга Манчаарыга кыттаннарабыт Павловскай диэн Краснодарскай кыраайтан аҕалбыппыт. Онно тиийэммит бэйэбит талан сөмөлүөтүнэн көтүтэн манна былырыын Манчаарыга оттон эмиэ горнайдары үөрдүбүтэ. Онтон бу Уус Алданнарга кэлбитэ. Онон быйыл Ил Дархаҥҥа иккис миэстэ буолбута. Уонна оттон бу бүгүн кэлэн Горнайга бу эмиэ биир улахан сүүрүүгэ бастаата. Бу курдук ким эрэ кыайыы көтөллөөх, үөрэн, ким эрэ хотторуу хомолтолоох ат сүүрдэр түһүлгэттэн тарҕастылар. Улахан ат спордун тэрээһинин ыытыыга көмө буолбут спонсордарга, урбаанньыттарга, тэрилтэлэргэ улуус салалтата махталын тиэртэ. Олохтоохтор күһүҥҥү сылаас салгыҥҥа астына дуоһуйа ат сүүрдүүтүн көрөн сынньанан тарҕастылар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.